My correct people, I don carry another gist come for una, still concerning this Junior Pope matter o, and the accident wey happen for the river wey take the life of our actor Junior Pope o, and some three crew members o wey follow am. Now they don come give us update o concerning Junior Pope matter. Police don come release statement o in response o to claims of Junior Pope body o being buried near the Anam River. Everybody don shock as everybody dey vex wetin no nice o, as they come hear o talk say Junior Pope, they don bury Junior Pope body o near the Anam River. Now police don come out to come release a statement concerning this matter. This one just dey come after they don give us update o concerning the late Abigail Frederick o, say they don bury am o at her home state o in Akwa Ibom o. They say they don finally lay the girl to rest o in her hometown o after exhumation o, say they don finally bury the girl. So my people, I know say una like miss out for this story o. I dey come back, I come give una the full gist. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, now welcome back o. So as I tell una the story wey I get for una, this one e shock me well well o. So don make everybody vex o, and even netizens o, as they come out come dey talk say they don bury Junior Pope body o near the Anam River bank. As many people don dey in deep sorrow concerning this matter, everybody, even the nation, dey mourn the loss of our actor Junior Pope. Now they come carry this one and come dey give us o. So say they don bury the body near Anam River, no proper burial at all. This one don come pain netizens o. Now police now don come deem am fit o to come out o to come release statement o in response to the claims of Junior Pope body o being buried near the Anam River bank o. The Anambra State Police Command o don come state the mortal remains of Nollywood actor John Paul Oduwodu, fondly known as Junior Pope, were not among those o laid to rest o by the bank of Anam River. Say all those people wey dey bring out the speculation o, say they don lay Junior Pope o, this im body near the river, say na all false o. Say im body no dey among the ones o wey dem lay to rest for the Anam River. Setting the record straight o, the command spokesperson o, wey im name na Ikenga Tochukwu SP o, don come talk o for one recent statement that only three families of the deceased consented to the burial of their loved one o by the riverside. Say na only three person o, only three families o of the deceased o, the person wey pass away, the three people wey pass away, na only dem wey don consent to the burial of their loved ones by the riverside. Say Junior Pope no follow at all. He pointed out the subsequent to the funeral of the three victims o, one grieving family o returned to the site to retrieve remains of their daughter, that's Abigail Frederick. They sought to honor her memory with a more fitting farewell, opting for a burial in her ancestral homeland. Say na only Abigail wey don comot there o. The other two o wey follow dem o, say na dem dey lay to rest for that Anam River there. Say Junior Pope no follow at all. Ikenga come add say the corpse of Junior Pope was deposited at a morgue. Make I yarn am exactly as the policeman o come take talk am. He say the command on an inquiry about the unconfirmed information that the recovered bodies, including Junior Pope, were buried by the riverside where the boat accident happened, discovered that three of the deceased family accepted the victims should be buried beside the river. But later, the family of one of the victims, who is Abigail Frederick, decided to exhume the body o to be given a proper burial in her state, while the other two were still buried there. Also, Junior Pope o and one other o are still in the morgue o and await the deceased family funeral arrangements. This one na wetin dey come out o, don come yarn us. The PPRO don come further state say the command o is still investigating the unfortunate incident o. They still dey investigate this matter because the thing no dey like something wey dey ordinary at all. Make I yarn am as him talk am. He say the producer of the movie and the two boat drivers' statements have been obtained and other necessary actions o and moves already placed by the operative as directed by the commissioner of police. Say they still dey busy o, dey investigate them. So all this news o wey they talk say they don bury Junior Pope body o near the river bank o, say na false. So this one na wetin they don use their mouth come tell us say Junior Pope remains o still dey for the morgue. Say they never carry am comot from there o. Say the only person person wey dem bury. Na the ones wey dem don consent say wey dem bury for the riverside. Even the Abigail wey dem bury there, but now dem don come comot im body o, come go back to her state o. This one just dey come o after dem don give us update o about the makeup artist, that's Abigail Fedrigo. Say dem don lay her to rest o for her hometown. The makeup artist o, Abigail Frederick, who tragically lost her life o alongside Junior Pope and four others in a boat accident on Anam River in Anambra State, has finally been laid to rest in Akwa Ibom State. Originally buried at the river bank due to her family inability to pay for her necessary sacrifice and other bills. The body of Abigail Fedrigo, the makeup artist o, wey kpai alongside with Junior Pope and four others o, dem don carry am comot for where dem bin bury am o. Dem don exhume the body as dem dey carry am o, dey go to her home state. This one dey come after the governor of Akwa Ibom State o, wey im name na Pastor Umo Eno, visited the family of the deceased girl and subsequently ordered that the corpse o be exhumed and brought back to the state o for proper burial. The governor of her state o don come chook mouth o concerning this matter, say dem no go fit bury that girl for that river, come say make dem comot the body o, carry am return home. The remains of Abigail Fedrigo, wey kpai for the fatal boat accident o, involving Nollywood actor Junior Pope and three others o, have been exhumed. They don bury the body as we dey talk like this. So now they don give us update o say they don lay the girl body to rest. Na the gist I don carry come. Na domot be this. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page. And do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog till I come your way next time. For now, bye.